12 de agosto de 1869, Batalla de Piribebuy. Ohai David Galeano Olivera. El 11 de agosto del año 1869, en plena guerra contra la Triple Alianza, la ciudad de Piribebuy amaneció rodeada por 20.000 brasileños, cuyo comandante era el conde Deu, y recibió la intimación a rendirse. El coronel Pedro Pablo Caballero, jefe de Plaza Paraguayo, que contaba apenas con 1.600 hombres, mujeres y niños, le respondió: Estamos aquí para pelear, para morir si es necesario, pero nunca para rendirnos. 11 jasypoapy ary 1869 arako'ẽme ñorairõ guasu aja 20.000 brasileño-kuéra omongora táva Pirivevýipe, ha huvicha ha'éva Conde Deu ojerurékuri ñane retãyguávape oñepomoĩ hag̃ua. Mburuvicha Pedro Pablo Caballero ñane retãyguáva ha oĩva okarusu ruvichárõ oguerekóva ipoguýpe 1600 kuimba'e kuña ha mitã, osẽkuri ombohovái, Ápe roĩva roime roñorairõ hag̃ua, romano hag̃ua tekotevẽrõ, ág̃a katu araka'eve noroñeme'ẽmo'ãi. El 12 de agosto empezó la gran batalla, conocida como la más sanguinaria protagonizada entonces. Luego de 5 horas de defensa, donde los soldados paraguayos demostraron su bravura y su amor a la patria, finalmente se produjo la ocupación de Piribebuy por los brasileños. Tras las dos primeras embestidas de los brasileños, murieron casi la mitad de los soldados paraguayos. En la tercera embestida, el general brasileño João Mena Barreto se adelantó a su tropa. En ese momento, el capitán Solalinde, paraguayo, ordena al cabo Gervasio León que lo abatiera. Este lo hizo con una increíble puntería, hiriendo de muerte a Mena Barreto. Esto generó la furia del conde Deu con un ataque despiadado. Ya cuando la tropa paraguaya daba el último suspiro, hicieron su aparición unas 100 heroicas mujeres paraguayas que con armas, piedras, palos y botellas rotas combatieron contra los brasileños. Luego de esa descomunal batalla, los brasileños sitiaron la ciudad de Piribebuy, ordenando seguidamente la ejecución de los prisioneros y el incendio del hospital donde perecieron carbonizados todos sus ocupantes, unas 600 personas, entre ellos brasileños. Por mucho tiempo después, en el sitio aún se olía carne quemada y restos de piel permanecían pegadas a la pared del hospital quemado. La acción fue ordenada por el conde Gastón de Orleans. El coronel Pedro Pablo Caballero fue atado a 4 caballos y desmembrado de manera pública frente a su familia. Upe ñorairõ tuicha ha ivaietéva rire, brasileño-kuéra omoĩ ipoguýpe táva Piribebuy ha riremínte ojukauka Paraguái ñorairõharakuérape ha ohapy hikuái tasyo. Omanohaguépe, okaihápe opavave hyepýpe oĩva, haimete 600 tekove, umíva apytépe brasileño-kuéra. Heta ára rire, upe tendápe hyakuã gueterei umi okaiva'ekue ro'o ha upe tasyo ogykére ojejuhukuaa umi omanova'ekue pire rembyremimi. Umi mba'e ojapoukákuri Conde Gastón de Orleans. Mburuvicha Pedro Pablo Caballero katu ojejokuákuri irundy kavajúre oipehe'ãva upe hete hogaygua renondépe.